Ko e hūfanga pē ngaahi tala fakatapu, fakafeʻiloaki pē mei he fale ni kae ʻatā muʻa au ke fakahoko atu ai pē polokalama ko eni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamatala mahino ʻaupito ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa ʻIsileli ʻi he ʻaho ni, pea mo e lau ʻa e Tohi Tapu. Pea ko e ʻaho ni ʻoku ou fakaʻamu ke fai e tokanga pe ko hai ʻoku kau ki he ʻIsileli moʻoni. Ko e foki fakakaukau ʻe niʻihi tokua ia, ʻoku ʻikai ke toe lau ʻa ʻIsileli ʻo e ʻaho ni ʻoku kau ki ʻIsileli, tokua kuo fetongi ia, kuo liliu ia ki he siasi, tokua ko kitautolu kau Kalisitiane ko e kau ʻIsileli moʻoni kitautolu. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke fakahinohino kimoutolu pē mei he vahe 9 ki he vahe 11 ko ē ʻo Loma, ʻoku teʻeki ai ʻaupito ke fetongi ʻe he Kalisitiane ʻa ʻIsileli. Kei tuʻu pē ʻa ʻIsileli ia. Ko e meʻa pē ʻoku hoko, ko hono tānaki atu kitautolu ki ai, ʻa kitautolu ʻoku tau tui ki he Mīsaia ʻo ʻIsileli, ʻa Sīsū Kalaisi. Mau kole ʻOtua ke ke tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, fakahinohino kimautolu ʻEiki ke mau ʻilo moʻoni ki hoʻo folofola, ka mau fiefia ai, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻA ia, ko e ngaahi meʻa ʻe 11 ʻoku ou toʻo mai pea mei he vahe 9 ki he vahe 11 ko ē ʻo Loma, ke fai ʻaki hono fakahinohino kitautolu ki he ʻIsileli moʻoni. Sai, ko e ʻIsileli moʻoni, ko e ʻuluaki meʻa ke mou ʻilo, ko e ʻIsileli moʻoni ko e hako ia ʻo ʻĒpalahame. Hako ʻi he kakano ʻo ʻĒpalahame, ʻa ia ʻoku ʻanautolu ʻa e ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻa e ʻOtua. Tautolu kau Kalisitiane, ʻoku tau toki maʻu e ngaahi tāpuaki ko eni ʻo fakafou ʻi ʻIsileli. Ko e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua naʻe palōmesi maʻa ʻIsileli. Fanongo ki he lau ʻa Paula ʻi Loma vahe 9, veesi 4 mo e 5. Ne pehē, he ko e haʻa ʻIsileli kinautolu, ʻoku ʻonautolu tonu ʻa e ohi, mo e sikaina, mo e ngaahi fuakava, pea ko kinautolu naʻe ʻomi ki ai ʻa e lao, mo e ngaahi feinga lotu, mo e ngaahi palōmesi, pea ʻoku ʻonautolu ʻa e mātuʻa, kae ʻumaʻā ʻoku meiate kinautolu ʻa Kalaisi, ʻa hono anga kakano, ʻa ia ko e ʻOtua ʻoku pule ki he meʻa kotoa pē, pea ʻoʻona ʻa e fakamālō ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kātoa e ngaahi palōmesi kotoa pē, ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻa e ʻOtua, ʻa e ohi kitautolu, ko e sikaina, ʻa ia ko e ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua, ʻa e fuakava, talaʻofa, ʻa e lao, ʻa e ngaahi feinga lotu, ngaahi kātoanga fakalotu, ngaahi palōmesi kotoa pē ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻanautolu e kau mātuʻa, ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope, mo e matakali ʻe 12, pea ʻoku ʻanautolu ʻa Kalaisi ʻi hono anga kakano. Mahino ʻaupito, ʻoku ou fakaʻamu ke mahino kiate kitautolu, ko e ʻIsileli moʻoni ʻoku ʻanautolu e ngaahi talaʻofa ko eni, pea ko e hako kinautolu ʻo ʻĒpalahame. ʻA ia ko e fakamatala ʻa Paula ko eni ʻi he vahe 9 ki he haʻa ʻIsileli ko ia. Ko e haʻa ʻIsileli eni ʻoku teʻeki ke nau tui kinautolu ki honau Mīsaia. ʻUhinga e fakamatala ʻa Paula ki ai. Ko hono ua, ko e ʻIsileli moʻoni ʻoku lau meia ʻAisake pea mo Sēkope. Ko hono ʻuhinga he pehē foki he pehē ʻe Paula ʻi Loma vahe 9, veesi 7 mo e 8 mo e veesi 13. Fanongo ki he veesi 7 mo e 8. ʻIo, neongo ko e hako ʻo ʻĒpalahame, ka ʻoku ʻikai lau ai kotoa pē ko ʻene fānau. He ʻoku pehē ʻe he tohi, ʻe ngata ʻia ʻAisake ʻa e lau ko ho hako. ʻA ia ʻoku tatau mo e pehē, ʻoku ʻikai ko e fānau ʻoku fou fakakakano mai, ʻa ia ko e fānau ʻa e ʻOtua, ka ko e fānau ʻoku fou fakapalōmesi mai, ko eni ia ʻoku lau ko e hako. Ko e hako ko ʻĒpalahame. ʻA ia, mahalo naʻa tau fakamatala kimuʻa atu naʻa ku pehē, talamai ko Kalētia vahe 3 veesi 29 ʻoku ne fakahinohino kitautolu, fakakau kitautolu ki he hako ko ē. Ka ko e talanoa eni ia ki he hako hoko fakakakano. Ko tautolu ko eni, ʻoku lau kitautolu ʻia Kalaisi ko e hako fakalaumālie kitautolu ʻo e ʻIsileli moʻoni. Ka ko e hako fakakakano, ʻoku lau ʻia ʻAisake. Manatuʻi naʻe ʻi ai pē foki ʻa ʻIsimeʻeli. ʻOku ʻikai ke kau ʻa ʻIsimeʻeli ai. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai pehē ko ē, ʻoku ʻikai lau ai kotoa pē ko ʻene fānau. Neongo ko e hako ʻo ʻĒpalahame, ka ʻoku ʻikai ke lau kotoa ai ko e fānau ʻa ʻĒpalahame. ʻOku ʻikai ke lau e hako ʻo ʻIsimeʻeli mo ʻIsimeʻeli ko e fānau ʻa ʻĒpalahame. Pea ʻikai ngata ai, ʻa ia ko e taimi ko ē naʻe fanauʻi ai ko ē ʻa Sēkope mo ʻĪsoa kia ʻAisake mo Lepeka. Naʻe ʻosi tala ʻe he ʻOtua ia kia Lepeka pea mo ʻAisake, ko Sēkope ʻe lau ai hono hako. Pea pehē leva he vahe 9 veesi 13, he vahe 9 Loma, Loma vahe 9 veesi 13, ʻoku hoa mo ia ʻa e meʻa kuo tohi, naʻa ku ʻofa kia Sēkope, ka ko ʻĪsoa naʻa ku fehiʻa ki ai. ʻA ia, mahino ʻaupito, ko ʻĪsoa, ko e hako pē mo ia ʻi he kakano ʻo ʻĒpalahame. Koeʻuhi ko e hako ia ko e mokopuna ʻa ʻĒpalahame ʻia ʻAisake. Naʻe ʻikai ke lau ia, ʻoku ʻikai ke lau ʻa ʻĪsoa ia ki he hako ʻo ʻEpalahame. Siʻi fou fakakakano mai, ka ʻoku ʻikai ke lau. Ngata ʻia Sēkope. ʻA ia ko Sēkope ko e hako fakakakano ia ko ē ʻoku lau. ʻA ia ko e matakali ʻe 12 tupu ʻia Sēkope. Tupu ai ʻa Siuta, ko e hako eni ʻo Siuta ʻa kinautolu ʻoku lau ai ʻa e puleʻanga ʻIsileli ʻi he ʻaho ni, ko hono ʻuhinga ʻoku ui ai kinautolu ko e kau Siu. Fakanounou ia ʻo Siuta, ʻa ia ko e puleʻanga ia ʻi he ʻalunga ko ē ʻo e taloni ʻo Tēvita. Kae kehe, ʻoku ʻikai ko e, ʻa ia ʻoku fakaʻamu ke fakamahino ʻaupito pē. ʻOku ʻikai ko e kakai kotoa pē ʻoku fanauʻi meia ʻEpalahame. He ʻoku ʻikai ke lau ʻa ʻIsimēʻeli, pea ʻikai ke lau ʻa ʻĪsoa. Ko e hako talaʻofa, ko ʻAisake, ʻEpalahame, kia ʻAisake, kia Sēkope, ki he matakali ʻe 12. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke fakatokangaʻi. ʻOku ʻikai ke lau kotoa pē ʻa e hako fakaekakano, ko e hako fakaekakano pē ʻoku fou mai ʻia ʻAisake mo Sēkope ʻoku lau ai. Ko hono tolu, ʻoku fili ʻa e hako ʻo ʻEpalahame ʻo tuʻunga pē he fai ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa naʻe fili ai ʻa Sēkope kae tukuange ʻa ʻĪsoa. ʻOku ʻikai ke makatuʻunga ia pē naʻa nau fai ha ngāue lelei, naʻe fili pē naua naʻe kei manava. Sio, ko e tuʻutuʻuni fili ko ē ʻa e ʻOtua ʻene kakai fili, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku makatuʻunga ʻi ha ngāue fai ʻe ha taha. Tuʻutuʻuni pē he ʻOtua lolotonga pē naʻe kei manava. Fanongo ki he lau eni ʻa Loma vahe 9, veesi 15 ki he 16, ki he tuʻunga ko ē makatuʻunga naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻa hono fili hono kakai. ʻA ʻene fili ʻe ia he hako ʻo Sēkope, pea ʻoku ne fili mo kitautolu ko ē mei he Senitaile, ke fakakau kitautolu, ʻo lau mo kitautolu ko ʻIsileli moʻoni ia. Ka ko e fanongo ki heʻene lau eni, tā ʻoku ʻi ai haʻane fai taʻetotonu ʻa e ʻOtua ʻo, ʻa ia ko e ʻuhinga pē ʻoku fai taʻetotonu e ʻOtua heʻene fili ʻe ia ʻa Sēkope kae ne liʻaki ʻa ʻĪsoa. Mai leva e fakamatala leva ʻa Paula pē, mole ke mamaʻo. He naʻa mo Mōsese ʻoku ne folofola kiate ia ʻo pehē, ʻilonga ʻa ia ʻoku ou ʻaloʻofa ki ai te u fai ʻaloʻofa ki ai. ʻIo, ʻilonga ʻa ia ʻoku ou manavaʻofa ki ai te u fai manavaʻofa ki ai. ʻA ua. Pea tā ʻoku ʻikai tuʻunga ki heʻete loto ki ai, pe ki heʻete lele ki ai, ka ki he fai ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Sio ki he meʻa mahuʻinga ko ē. ʻOku ʻikai makatuʻunga ia haʻate fai ki ai, pe ko ʻete lele ki ai, pe ko haʻate feinga ki ai. Mole ke mamaʻo. Ko e fai ʻaloʻofa pē ʻa e ʻOtua, ko e meesi pē ʻa e ʻOtua naʻa ne tuʻutuʻuni ʻaki te ne fili ʻe ia ʻa Sēkope, ne tukuange ʻe ia ʻa ʻĪsoa. ʻA ia, ko e hako ko ē ʻo ʻEpalahame, ʻoku fili kinautolu makatuʻunga pē he ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Ne fili ʻe ia ʻa ʻAisake, tukuange ʻa ʻIsimēʻeli. Ka ko hono ʻuhinga, ko e ʻaloʻofa pē ʻa e ʻOtua, ko e meesi pē ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke pehē naʻe sai ange ʻa ʻIsimēʻeli ʻia ʻAisake, mole ke mamaʻo. Ne tuʻutuʻuni pē he ʻOtua ia ʻo ʻAisake. Ko hono fā, kuo fakaului atu foki mo kitautolu e Senitaile ʻo fakakau ki he kakai fili ko eni ʻa e ʻOtua. Fakaului mo kitautolu ʻia Kalaisi. ʻA kitautolu ko eni tui kia Kalaisi ke tau kau. Fanongo ki he lau eni ʻa Loma vahe 9, veesi 23 mo e 24. Koeʻuhi ke ne ʻai ke mahino ʻa e koloa ʻo hono lāngilangi, he hā ʻi he ngaahi ipu ʻanga ʻaloʻofa, ʻa ia naʻa ne tomuʻa teuteu ke lāngilangiʻia, ʻa ē naʻa ne fakaului ai ʻa kitautolu foki, ʻo ʻikai mei he Siu pē, ka mei he Senitaile foki. Fakakaukau ʻa Paula ko ē ki he tuʻutuʻuni fili ʻa e ʻOtua, ʻoku ne fakatatau e ʻOtua ki he tufunga ipu ʻumea, ne toʻo e konga ʻumea pea ne ngaohi meʻa ipu. Ko kitautolu e konga ʻumea, ne ngaohi meʻa. Ne hanga ʻo ngaohi ngaahi ipu ʻe niʻihi, ko e ngaahi ipu ʻanga houhau ia, toka ki ai ʻene houhau. Pea ne ngaohi e ipu ʻe niʻihi, ko e ipu ʻanga ʻaloʻofa, ʻai ʻanga ʻaloʻofa ia. Ipu ʻai ʻanga houhau, mo e ipu ʻai ʻanga ʻaloʻofa. ʻOku anga fēfē hono fakafaikehekeheʻi kinaua, anga fēfē ʻene fai tuʻutuʻuni, ko e meʻa pē ia ʻa e tufunga. ʻOku ʻikai ke pehē ange he ipu ia ki he tufunga, ʻei, ʻai ke u kau he ipu ʻai ʻanga ʻaloʻofa, pe ʻai ke u kau he ipu ʻai ʻanga houhau. ʻOku faʻiteliha pē ʻa e tufunga ipu ʻumea ia ki he meʻa te ne ngaohi. ʻO talamai leva ʻe Paula, ʻi heʻene fakamatala ko ia, ʻa ia, ko kitautolu ko eni ko ē mei he Senitaile, naʻa ne teuteu, tomuʻa teuteu ʻe ia kitautolu ko e ngaahi ipu ʻai ʻanga ʻaloʻofa ki he lāngilangiʻia. Pea ne toki hanga leva ʻo fakaului kitautolu, ʻo ʻikai mei he Siu pē. So ko Paula mo meʻa ko e fakaului ia mei he Siu. Paula mo e toko 3000 ko ē ʻaho Penitekosi, mo e kakai ko ē naʻe toutou fakaului, talanoa ko ē tohi Ngāue, ʻalu ʻa e fononga fakamisinale ko ē ʻa Paula, kau Siu ko ē naʻe ului ai. Ko e kakai ia ko ē mei haʻa ʻIsileli. Mo kitautolu Senitaile, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo tomuʻa ngaohi, tomuʻa teuteu kitautolu ko e ngaahi ipu ʻai ʻanga ʻaloʻofa ki he lāngilangiʻia. Ko hono nima, ko e toenga pē mei haʻa ʻIsileli kuo fakamoʻui he taimi ni. Pea tuku he taimi ni ko e pē kau Kalisitiane ʻIsileli, ʻoku lave atu pē ki ai ʻetau ngaahi polokalama kimuʻa, naʻa mau ō ko ē, mau folau ko eni, mau ngāue lī Tohi Tapu ki ʻIsileli, naʻa mau lotu fakataha pea mo e siasi kau Kalisitiane ko ē ʻIsileli, ʻo kau fakataha mo kinautolu, fiefia he kau mo kinautolu. ʻA ia ko e kiʻi toenga ʻoku fakahaofi ʻe he ʻOtua he taimi ni, ka ʻoku talanoa ʻa Paula ki ai naʻa nau kau ai kinautolu, ʻa Paula mo e kau ʻaposetolo, mo e niʻihi ko ē naʻe ului he ʻaho Penitekosi, mo e niʻihi ko ē naʻe fakaului he ngāue ʻa Paula. Ko e kiʻi toenga ia ʻo haʻa ʻIsileli. Ka ʻoku fakakau fakataha ai mo kitautolu foki ki ai. Fakaului leva kitautolu mei he Siu mo e Senitaile, ke tau kau fakataha ki ai. Ko e kiʻi toenga pē, ko e kiʻi toenga ē. Talanoa ki ai Loma vahe 9 veesi 27, talamai leva ʻe Paula, ko e meʻa ki haʻa ʻIsileli, ʻa ia ko ʻene talanoa ki haʻa ʻIsileli ko ē ʻoku taʻetui. ʻOku kalanga ʻe ʻAisea ʻo pehē, neongo ʻe tatau ʻa e lau ʻa e hako ʻo ʻIsileli mo e ʻoneʻone matātahi, ko e toenga pē ʻe fakamoʻui. Sai, ko e tuʻunga ko ē taimi ni, ko e meʻa leva hono ono ia, ʻoku tūkia ʻa haʻa ʻIsileli ia honau Mīsaia. ʻA ia ko honau Mīsaia ko e makatūkiaʻanga ʻoku lau ki ai ʻa Loma vahe 9 veesi 31 ki he 32. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻenau tūkia ʻoku pehē ni. Ko e finangalo ko ē ʻo e ʻOtua ki hono kakai ke nau māʻoniʻoni. Mou māʻoniʻoni, he ʻoku ou māʻoniʻoni. Feinga haʻa ʻIsileli ia, haʻa ʻIsileli fakaekakano, ke maʻu e māʻoniʻoni ko ē tauhi e lao. Haʻu ʻa Kalaisi ʻo fakahinohino kitautolu. Ko e māʻoniʻoni ko ē ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua, ko e meʻaʻofa ia. Ko e meʻafoaki ia ʻoku maʻu ʻe kitautolu ʻoku tui, he ʻoku makatuʻunga ʻa e māʻoniʻoni ia ko ia he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Fakamaʻa ʻaki ʻetau ngaahi angahala, pea ofeʻi mei ai meia kitautolu ʻa e houhau ʻo hotau ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ʻoku nau tūkia, nau tūkia kinautolu he fakakaukau ʻe maʻu ʻa e māʻoniʻoni ko ē ʻoku finangalo ki ai e ʻOtua mei he tangata ko eni ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga ʻenau tūkia, koeʻuhi ko hono tukifaʻo ia ki he ʻakau. Naʻa nau fakakaukau nautolu ko e tukifaʻo ko ē ki he ʻakau, ko e tokotaha malaʻia ia. Ko e meʻa naʻa nau tūkia ai mo Paula, ka naʻe ʻikai ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo ui ʻa Paula ʻo hala ki Tāmasikusi, naʻe siʻi tūkia pē mo Paula ia ʻi he meʻa tatau. Kae kehe, nau tūkia kinautolu ʻi he makatūkiaʻanga. Pea talamai leva ʻe Paula he Loma vahe 9 veesi 31 ki he 32. Ka ko ʻIsileli, tuli ki ha lao ʻoku mei ha māʻoniʻoni. Naʻa mo e lao ko ia naʻe ʻikai te nau aʻusia. ʻA ia, ʻe ngata pē ʻenau tuli ki he lao ke maʻu e māʻoniʻoni, ka ʻoku ʻikai ke nau ʻalu nautolu ʻo fai ki he lao. Manatuʻi e talanoa ko ē ʻa Paula, pehē ʻe Paula, ko ia naʻa ne tauhi e lao haohaoa heʻene kei Fālesi. Ko e ngaahi meʻa kātoa ko ia ʻoku fakatatau ki he fungani ʻo e maʻu ʻo Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki, ʻoku talanoa ai ko ē Filipai vahe 3. Ko e ngaohaʻa pē. Mou sio ki he tangata, manatuʻi e tangata koloaʻia ko ē naʻe haʻu kia Sīsū ʻo kole ki ai pe ko e hā e meʻa te u fai ke tō moʻoku e moʻui taʻengata. Naʻe pehē ange ʻe Sīsū ki ai pe mei ʻosi tauhi e lao. Talaange ʻe he tangata talu ʻene kei siʻi ʻana mo e tauhi lao. ʻA ia, neongo ʻene tauhi e lao, ʻikai pē ke ne maʻu ai ʻe ia e fakapapau ko ē te ne maʻu e moʻui taʻengata. ʻA ia, ko e meʻa tatau naʻe aʻusia ʻe ʻIsileli, fakamatala ko ē ʻa Paula. Nau tuli ki ha lao ʻoku mei ai ha māʻoniʻoni, ka naʻa mo e lao ko ia, naʻe ʻikai te nau aʻusia. ʻIkai ke nau ʻalu nautolu ʻo aʻusia ʻa e lao ko ia, koeʻuhi ko e meʻa ʻa e lao ia ʻoku fai, ko hono fakahalaiaʻi pē kitautolu. ʻOua te ke loi, ʻoua te ke feʻauaki, ʻoua te ke kaihaʻa. Ko e foʻi fakahalaia, ko e ngāue ʻa e lao ʻoku fai, ko hono fakahalaiaʻi kitautolu, koeʻuhi ke tau maʻu ʻetau fakatonuhia ʻi he tauhi ʻo e lao. Pea hoko leva ʻa Paula he veesi 32 ko e vahe 9. Koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi ko e meʻa ʻi he ʻikai te nau kamata mei he tui, ka nau fou fakangāue pē. Ko ia naʻa nau tūkia he makatūkiaʻanga. ʻIkai ke nau kamata mei he tui. ʻA ia, ko e ngāue ko ē hano tuʻunga, ka ʻoku ʻikai ko e feituʻu ʻoku tau kamata mei ai. ʻOku ʻikai ke tau kamata e māʻoniʻoni mei heʻetau ngāue. ʻOku kamata māʻoniʻoni mei heʻetau tui kia Sīsū Kalaisi naʻe pekia, ko e fakamaʻa ʻetau ngaahi angahala, pea fakamāʻoniʻoniʻi ʻetau, pea ko ʻetau tui ko ia. Tau tali ai e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi ʻo ʻai ki heʻetau moʻui. Pea ʻoku haʻu leva e māʻoniʻoni ia ko ē mo e fuʻu ivi. ʻO ne hanga ia ʻo liukava ʻetau moʻui. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ko e huʻihuʻi, ne hanga ʻo huʻihuʻi ʻetau motuʻa tangata. Ka ne fai ai pē hotau fakafoʻou he ʻaho kotoa. ʻA ia, tuli ʻa ʻIsileli ia ki ha lao ʻikai ke nau aʻusia. Haʻu ʻa Senitaile, ko e ʻikai ke nau kamata mei he tui. Nau pehē nautolu fou fakangāue mai maʻu e māʻoniʻoni. Nau tūkia nautolu ʻia Kalaisi ko e maka. Ko e maka eni naʻe tonu ke nau tuʻu ai. Ke langa hake ai kinautolu. Ko e fale fakalaumālie, ke ʻafio ai e Laumālie ʻo e ʻOtua ke mahino. Ko e fakatonuhia kinautolu, fakataha mo kitautolu. Meʻa taʻataʻa ʻo Kalaisi. Meʻa hono fitu leva. Talamai leva kiate kitautolu. Ko e meʻa ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku fai he taimi ni. ʻA ia tūkia ʻa haʻa ʻIsileli ia ʻi honau Mīsaia. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke nau tali ʻe nautolu ia ʻa e tangata ne tuki faʻo ki he ʻakau ke hoko ko honau moʻuiʻanga. Tau moʻui ai, moʻui ai kitautolu, tau ʻilo. Ko e ʻuhinga hono tuki faʻo ki he ʻakau, talamai ʻe Paula Kalētia vahe 3 veesi 13. Ko ʻene malaʻia, ko hotau malaʻia naʻe ʻave ʻo fua ia ʻi he ʻakau. Talamai leva ʻe Paula, ko e meʻa ʻoku hoko ki ʻIsileli, ʻuhinga e taʻetui ko ē ʻa ʻIsileli. Koeʻuhi ka ne fakahū mai ʻe he ʻOtua kitautolu Senitaile, ke fakafuaʻaʻi ʻaki ʻa ʻIsileli. ʻA ia ko e faʻahinga fakakaukau ʻa e ʻOtua. Ko e pehē ʻe lau, ʻe ʻi ai e ʻaho ia ʻe sio mai ʻa ʻIsileli kiate kitautolu Senitaile, tau maʻu tautolu e moʻui ʻi honau Mīsaia, ʻia Sīsū. Pea te nau fuaʻa ai, nau pehē, ko e hā e meʻa ʻoku maʻu ai ʻe he Senitaile, naʻe ʻikai ke ʻave kiate kinautolu e palōmesi, naʻe ʻikai ko ha hako totonu kinautolu ʻo ʻĒpalahame, hako ʻo ʻAisake mo Sēkope mo e matakali ʻe 12, pea te nau tafoki leva. ʻA ia, ko e meʻa eni ʻe fai ʻe he ʻOtua ʻi he kahaʻu. Teʻeki ai ke hoko he ʻaho ni, kei taʻetui pē ʻa ʻIsileli, ka ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai he taimi ni, hanga ʻo fakahū mai kitautolu Senitaile, ke ne fakafuaʻaʻi ʻaki ʻa ʻIsileli. Ke ʻi ai e ʻaho ʻe sio ʻa ʻIsileli kiate kitautolu pea nau pehē, ʻō, ʻoku ʻikai ke totonu ke maʻu pē ʻe he Senitaile. Ko e kau Senitaile taʻekau ē ia. Ka tau mai, ke totonu ke tau hū mo kitautolu ki ai ʻo kau ai. Hangē ko e lau eni ʻa Paula ʻia Loma vahe 10 ē, veesi 19 mo e 20. ʻOua koā, naʻa kuo ʻikai laveʻi ʻe ʻIsileli ʻa e meʻa ko ē. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Paula, naʻe ʻikai ke nau fanongo koā nautolu ʻo ʻiloʻi e kosipeli. Naʻe ʻikai ke nau fanongo he kosipeli ko eni ʻoku tau moʻui ai. Pehē leva ʻe Paula, ʻoku lea leva ʻa Mōsese ki ai ʻo pehē, te u fakafuaʻaʻi kinautolu ʻaki ha ʻataʻi kakai. Te u fakatupu hoʻomou ʻita ʻaki ha kakai taʻeʻatamai. Pea ʻoku mātuʻaki lea ʻasi ʻa ʻAisea heʻene pehē, kuo ʻiloa ʻe au, kuo ʻiloa au ʻe kinautolu naʻe ʻikai kumi mai. Kuo u eʻa ki ha kakai naʻe ʻikai ʻeke mai. ʻA ia ko e fakakaukau, ko kitautolu ē ko eni Senitaile, ko e sio ko ē ʻa e kau Siu kiate kitautolu, ko e ʻataʻi kakai, ko e kakai moʻoni kitautolu, naʻe ʻikai ke lau kitautolu he kakai fili ʻa e ʻOtua, ko kinautolu ʻa haʻa ʻIsileli, ʻa e hako totonu ʻo ʻĒpalahame, ʻia ʻAisake mo Sēkope, ko e haʻa ʻIsileli totonu ia. Ka ʻoku nau sio mai nautolu kiate kitautolu ʻataʻi kakai, kuo lau kitautolu ko e kakai ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ʻia Kalaisi. Pea te nau fuaʻa ai, pea te u fakatupu hoʻomou ʻita ʻaki ha kakai taʻeʻatamai. He ko e lau, ko kitautolu ē Senitaile, ʻoku lau ko e kakai taʻeʻatamai. Koeʻuhi ko e anga ʻetau tōʻonga moʻui. He ʻoku ʻikai ke haʻatau, ko e kakai ʻatamai, nau moʻui fakatatau ki he ʻalunga ʻo e ʻOtua. Naʻe lau ʻa ʻIsileli ko e kakai maʻu ʻatamai kinautolu. Ko e ʻuhinga ʻa e ʻOtua ʻoange honau ʻatamai, pea ke nau lava fakakaukauʻi ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ke nau moʻui ʻaki. Ko kitautolu Senitaile, ʻoku lau kitautolu ko e kakai taʻeʻatamai. Ko e sio, mātuʻaki lea ʻasi leva ʻa ʻAisea ʻo pehē, kuo ʻilo au ʻe kinautolu naʻe ʻikai kumi mai. Senitaile naʻe ʻikai kumi, ʻilo ʻe tautolu e ʻOtua. Kuo eʻa ʻa e ʻOtua ia kiate kitautolu, ʻa e kakai naʻe ʻikai ke tau ʻeke ki he ʻOtua. Ko ʻIsileli naʻa nau ʻeke, sio. ʻA ia ko e meʻa eni ʻe hoko ko ē ki haʻa ʻIsileli ʻi he kahaʻu. Teʻeki ke tau ʻilo pe ko fē taimi ʻe hoko ai, ka ko e meʻa ʻe hoko. Te nau ʻita he sio, ko e ʻataʻi kakai, mo e kakai taʻeʻatamai ko kitautolu. Ka haʻu nautolu ʻo maʻu e fakamoʻui ʻanautolu. ʻA nau hala kinautolu, pea te nau haʻu leva ʻo kau fakataha pea mo kitautolu. Ko e ngāue ʻe fai ʻe he ʻOtua ʻi hono kakai ʻIsileli ʻi he kahaʻu vave mai. Teʻeki ke tau ʻilo pe ko fē, ka ʻoku mahino kiate kitautolu, ko e meʻa ʻoku tala ʻe he folofola ʻe hoko. Hono valu. Kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahū mai ʻa e haʻa fili mei ʻIsileli, ʻa e kiʻi toenga ko ē naʻe lau ki ai ʻanenai. Fakataha mo e Senitaile, ka ne fakafefeka ʻa e toenga ʻo haʻa ʻIsileli. ʻA ia ko e fuʻu toenga ko ē ʻa haʻa ʻIsileli, tokolahi ko eni kinautolu ʻoku nau puleʻanga ʻIsileli he ʻaho ni, kau kinautolu he kakai fakafefeka. Kau Kalisitiane ko ē mei ʻIsileli mo kitautolu ko eni kuo fakahū atu, ko e meʻa ʻi heʻetau tui ki honau Mīsaia. ʻOku lau kitautolu ko e haʻa fili ia, ko e ʻIsileli ia ʻo e ʻaho ni. Fakatahaʻi kitautolu, ʻIsileli ko ē hoko fakaekakano mai ʻoku nau Kalisitiane, mo kitautolu ko eni mei Senitaile ʻoku tau maʻu ʻa Kalaisi, ʻoku lau kitautolu ko e hako fakataha kitautolu ʻo ʻĒpalahame, ko e toenga mo e haʻa fili kitautolu. ʻA ia ʻoku fakakau atu ki he ʻIsileli moʻoni, ke tau hoko ko e ʻIsileli moʻoni kitautolu. Ka ne fakafefeka ʻa e toenga ʻo e hako totonu ko ʻĒpalahame ʻi he kakano. Sio. ʻA ia ʻoku kei lau pē hako totonu ʻo ʻĒpalahame ʻi he kakano ko e ʻIsileli ia. Fanongo ko Loma vahe 11 eni, veesi 7 mo e 8. Pea kuo ta fēfē eni? ʻE, ko e meʻa naʻe kumi ki ai ʻe haʻa ʻIsileli, kuo ʻikai te nau hokosi. Ka kuo hokosi e siʻi haʻa fili. Ka ko hono toe kuo fakafefeka. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ko hono toe ko ʻIsileli. ʻA ʻIsileli ko e tupu fakaekakano mai hako e matakali ʻe 12 ko ē ʻo Sēkope. Ko nautolu ē ʻuhinga ke fakafefeka kinautolu. Talamai leva he hoko leva e veesi 8 ʻo e Loma vahe 11. ʻO tatau tofu pē mo ia kuo tohi, kuo tuku kiate kinautolu ʻe he ʻOtua ha laumālie fakaongonoa, ha ngaahi mata ʻe ʻikai te nau sio ʻaki, mo e ngaahi telinga ʻe ʻikai te nau fanongo ʻaki. Pea ʻoku kei pehē pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻO aʻu pē ki he ʻaho ni kei pehē pē. Teʻeki ai ke hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻange ha mata ke nau sio ʻaki, pe ha telinga ke nau fanongo ʻaki. ʻE ʻi ai pē ʻaho ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻange. Ka ko e ʻaho ni kei fakafefeka kinautolu. ʻA ia ko e talanoa ena ʻa Paula ʻi heʻene hiki ko ē tohi Loma. Kei fakafefeka pē ʻa ʻIsileli ko ē naʻe tupu fakaekakano mai he matakali ʻe 12. ʻA eni, matakali ʻo Siuta ʻi he ʻaho ni. Hono hiva leva. Ka ʻe ʻikai te nau taʻetui ai pē ʻa e kau fakafefeka. Sio, neongo hono fakafefeka kinautolu, kae fakahū mai kitautolu he ʻaho ni. Manatuʻi ko e taumuʻa foki ʻa e ʻOtua hono fakahū mai kitautolu, ke ʻi ai e ʻaho ʻe fakafuaʻaʻi ʻaki ʻetau hū mai ʻa haʻa ʻIsileli. Fakaʻitaʻi ʻaki kitautolu ko eni lau ko e kakai taʻeʻatamai, kakai taʻekakai, ʻa haʻa ʻIsileli pea te nau ʻita hū mai ʻo kau fakataha mo kitautolu. Ka ko e ʻaho ni fakafefeka kinautolu, fakafefeka ʻe he ʻOtua ia ʻa e niʻihi ko ia, ʻa ʻIsileli ko e hako fakaekakano, ʻa ia ko ʻeku lau ko ʻIsileli moʻoni kinautolu ko e hako ʻo ʻEpalahame, tupu fakaekakano mei he ngaahi matakali ʻe 12, mei he matakali Siuta ʻe 12. Pea talamai leva kiate kitautolu, ka he ʻikai te nau taʻetui ai pē ʻa e kau fakafefeka. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻe fakamoʻui kinautolu. Fanongo ko e lau ena ʻa Paula, Loma vahe 11, veesi 11 ki he 12. Kae ʻoua koā, naʻe tuʻutuʻuni ke nau tūkia, koeʻuhi ke nau tō ʻaupito, mole ke mamaʻo. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga eni ki he niʻihi ko ē ʻoku fakafefeka. Ka ko e meʻa ʻi heʻenau hinga, kuo hoko ai e fakamoʻui ki he Senitaile, koeʻuhi ke fuaʻa ʻa e faʻahinga ko ē, ʻa ia ko e ʻuhinga ki ʻIsileli, ʻIsileli fakaekakano. Pea ko eni, kapau ko ʻenau hinga ko e fakakoloa ʻo māmani, pea ko honau fakamasiva ko e fakakoloa ʻo e Senitaile, huanoa ha meʻa ʻe maʻu mei honau fakakakato. Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito, ē? Kapau ko ʻenau hinga ko e fakakoloa ʻo māmani, ko ʻenau hoko ʻenau hinga ʻanautolu, hoko hono fakafefeka ko ʻIsileli fakaekakano, ko e fakakoloa ia kiate kitautolu Senitaile, fakahū ai kitautolu ia, ʻo lau kitautolu ko e hako ʻo ʻEpalahame, ko e meʻa ʻi heʻetau tui kia Kalaisi. Sio, huanoa ha meʻa ʻe maʻu mei honau fakakakato. ʻA ia, ʻe ʻi ai pē ʻaho ʻe fakakakato kinautolu. Naʻe ʻikai ko e ʻuhinga ʻenau hinga ʻanautolu ke nau hinga tō ʻaupito. Mole ke mamaʻo. Ko e ʻuhinga pē ʻenau hinga ʻanautolu koeʻuhi ka tau hū mai kitautolu, koeʻuhi ke fakakoloa kitautolu he tāpuaki ko ē, ko e tāpuaki pē ʻo ʻIsileli. Sai, ko hono 10 leva. Kapau te nau tafoki ʻo tui, ʻa kinautolu ʻoku fakafefeka, ʻoku mafai ʻe he ʻOtua ke toe hunuki kinautolu ki haʻa ʻIsileli. Manatuʻi naʻa tau talanoa ʻi heʻetau ngaahi polokalama kimuʻa, ke ʻalu ʻo sio ai. Lau ki ai ʻa Paula ʻi Loma vahe 11, ko ʻIsileli ko e fuʻu ʻōlive. Pea ko e foʻi tefitoʻi ʻōlive, ko e kaumātuʻa, ko ʻEpalahame ia, ʻAisake, Sēkope, mo e ngaahi matakali ʻe 12, ko e matakali Siuta. Tupu mei ai ʻa e hako fakaekakano ko ē ʻo ʻEpalahame. Ko e foʻi tefito ē. Pea ko e ngaahi vaʻa leva ko e ngaahi hako fakaekakano ia ʻo ʻEpalahame. Koeʻuhi ko ʻenau taʻetui, tuʻusi kinautolu ia ʻo lī e ngaahi vaʻa totonu ko ē fuʻu ʻōlive. Ka tau ʻatu kitautolu e ngaahi vaʻa ʻōlive vao ʻo hunuki, ko e meʻa ʻi heʻetau tui kia Kalaisi. ʻA ia mou sio, ʻikai ke fetongi ʻe tautolu e Senitaile ʻa ʻIsileli. Kae ʻatu pē tautolu ʻo hunuki ki he fuʻu tefito ko ē kaumātuʻa ʻo ʻIsileli. Koeʻuhi ke tau ʻinasi he tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e meʻa naʻa ne fuakava ʻaki ʻe ia ki he kaumātuʻa ko ē ʻo haʻa ʻIsileli. Kapau te nau tafoki ʻo tui, ʻoku mafai ʻe he ʻOtua ke toe hunuki kinautolu. ʻA ia ʻi he ko eni tuʻusi mei he fuʻu ʻōlive. ʻAtu kitautolu ʻo hunuki ki he fuʻu ʻōlive, ʻa e ngaahi vaʻa ʻōlive vao ko kitautolu, ke fakatapui kitautolu he foʻi tefito. ʻOku ʻikai ko tautolu ia ʻoku tau hanga ʻo fua e tefito, ko e tefito ʻoku ne fua kitautolu. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi, tau monūʻia heʻetau hoko ko e hako ʻo ʻEpalahame, kaumātuʻa, mo e kaumātuʻa ko ē ʻo ʻIsileli. Fanongo ki he lau ʻa Paula ʻi Loma vahe 11 veesi 23. ʻIo, pea ko e faʻahinga ʻe taha foki, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga eni ki ʻIsileli. Kapau he ʻikai te nau nofo maʻu heʻenau taʻetui, ʻe hunuki kinautolu, he ʻoku mafai ʻe he ʻOtua hanau toe hunuki. Sio, ʻikai ke nau nofo maʻu nautolu heʻenau taʻetui. ʻA ia, sio, hangē ko e kakai ko eni ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ko e ngaahi toʻu tangata kotoa pē naʻe ʻi ai pē kau ʻIsileli ai, nau tui ki he ʻOtua, nau feʻiloaki pē mo e fineʻeiki ʻanenai, pea mo hono mali ʻi he shopping ko ē naʻa mau tolu heni, ʻoku ʻilo ko e fineʻeiki ʻIsileli ia. Ko e ongo mātuʻa naʻe ʻi he 90 tupu. Ko e ongo Kalisitiane kinaua. Naʻe talanoa mai ʻoku na kau naua ki he Orthodox Church. Pea ʻoku na ʻilo naua ko Sīsū hona Fakamoʻui mo hona ʻEiki. Sio, meʻa mahuʻinga ʻaupito ia ke fakatokangaʻi, ʻa ia, ko e kakai pehē, ko e vaʻa totonu e fuʻu ʻōlive. Toʻo nautolu ʻo toe hunuki fakafoki, he ʻoku mafai pē ʻOtua ia hanau toe hunuki ke fakamoʻui kinautolu. ʻA ia, ko e fakafefeka fakakonga pē he ʻOtua ia ʻIsileli. Ka ʻoka nau ka tafoki, ʻe toe hunuki pē kinautolu ia ki he fuʻu tefito ʻōlive, he ko e fuʻu tefito ʻōlive, ko ʻenau kaumātuʻa ko ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope, mo e ngaahi matakali ʻe 12, kau ai ʻa Siuta. Ko hono tahataha leva, ʻa ia ko e ʻuhinga hono tahataha, ʻe fakamatala ko ē ʻIsileli moʻoni, he ʻe fakamoʻui ʻa ʻIsileli kātoa ʻo hangē ko ia kuo toe. ʻA ia ʻoku ou fakaʻamu pē ke mahino ʻaupito. Ko e ʻuhinga ʻIsileli kātoa ko ē, ki he toenga ko eni kuo fakamoʻui ʻi he ʻaho ni fakataha mo kitautolu ko eni Senitaile. Ko e toenga ʻoku lau ki ai ʻa Paula. Fakataha mo ʻIsileli ko eni lolotonga fakafefeka. Ko ʻIsileli ko ē lolotonga fakafefeka, ʻe fakamoʻui fakataha mo kitautolu. ʻI ai e ʻaho ʻe ʻOtua fakamoʻui fakataha ʻia kitautolu. ʻA ia, fanongo ki he lau ʻa Paula ʻi Loma vahe 11 veesi 26 mo e 27. Ko eni, kuo tō ki haʻa ʻIsileli, kae ʻikai ki honau kotoa ʻa e fakafefeka. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ʻa Paula, ko e kotoa ʻa ʻIsileli fakafefeka. Ka tō e fakafefeka ki ai, ko e ʻuhinga ko Paula mo kinautolu, kau ʻaposetolo mo e toko 3000 ko ē naʻe ului ko ē ʻi he ʻuluaki ʻaho Penitekosi. Naʻa nau tafoki nautolu ʻo lotu kia Sīsū ko honau Mīsaia. Ka kuo tō e fakafefeka ki haʻa ʻIsileli. Pea ʻe pehē pē, kae ʻoua ke hū mai kotoa e Senitaile. ʻE ʻaho ʻe fakahū mai, ko ʻene kakato pē fika Senitaile. Pea pehē leva ʻe Paula, pea ka pehē, pea ʻe toki fakamoʻui ʻa ʻIsileli kotoa ʻo hangē ko e meʻa kuo tohi. ʻE haʻu mei Saione ʻa e Huhuʻi, pea te ne ʻave ʻa e fakaʻotuamate mei haʻa Sēkope. Pea ko e fai ia ʻeku fuakava mo kinautolu, ʻeku ʻave ʻenau hia. ʻE fai he ʻOtua ia fakakakato ʻene fuakava, he ko ʻene fuakava ʻana ko ē ke talanoa ko ē ʻoku fai ki ai e Tohi Tapu ʻi he Fuakava Motuʻa. Ko e pehē ko e haʻu mei Saione Huhuʻi ke ʻave fakaʻotuamate ʻa Sēkope. Ko Sēkope, ko e hako totonu ʻo Sēkope ʻoku ʻi ai e kau Siu ko eni ʻo e ʻaho ni. ʻE haʻu mei ai, ko e palōmesi, ʻe haʻu mei ai e Huhuʻi ke ʻave ʻenau fakaʻotuamate. Pea ko e fai ia ʻeku fuakava te u ʻave ʻenau hia. Sio ki ai, tā ʻe fakamoʻui pē pea mo ʻIsileli ia. Mo ʻIsileli ko eni lolotonga fakafefeka, ʻIsileli ko eni ʻo e ʻaho ni. Fakamoʻui pē kinautolu hono ʻave ʻenau hia ʻi honau Mīsaia. ʻOku ʻikai ke toe ha founga kehe ke pehē te nau toe foha kinautolu ha founga ko e tauhi lao pe ko e hā, mole ke mamaʻo. ʻE fakamoʻui pē kinautolu ʻi hono ʻave ʻenau hia ʻi honau Mīsaia. Ko e ʻaho ko ē ʻe hāʻele mai honau Mīsaia ʻave ʻenau hia. Ko e ʻaho ia ʻoku lau ki ai ʻa Sīsū ko ē ʻia Luke vahe 13, veesi 35 ʻo ne pehē, te mou hanga hake kiate au pea te mou pehē, ha monūʻia ā, ka ko ia ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. ʻA ia, ko ʻIsileli moʻoni ia. ʻIsileli moʻoni, ko e hako ʻo ʻĒpalahame, ʻia ʻAisake, Sēkope, mo e ngaahi matakali ʻe 12, kau ai ʻa Siuta ko hono hako eni ʻa ʻIsileli, ʻa e puleʻanga ʻIsileli ʻo e ʻaho ni. Pea mo kitautolu ko eni mei Senitaile, ʻa e haʻa fili mei Senitaile. ʻOku fakakau kitautolu ʻi he ʻaho ni ke tau kau fakataha mo kinautolu. Kāinga, ʻoku mahuʻinga ʻaupito pē kiate kitautolu ke tau hanga ʻo manatuʻi. Ko haʻa ʻIsileli ko ē ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻofeina kinautolu ko e meʻa ʻi he tuʻutuʻuni fili ʻa e ʻOtua, neongo ʻenau taʻetui ki honau Mīsaia. Ko kinautolu ē naʻe tokaʻafioʻi ʻe he ʻOtua. Ko kinautolu naʻe fili, ko kinautolu e mātuʻa mo Kalaisi ko honau Mīsaia. ʻOku ou fakaʻamu pē ke fakamahino ʻaupito ia. ʻOku teʻeki ai ke fetongi ʻe he siasi ia ʻa ʻIsileli. ʻOku ʻatu pē kitautolu, ʻa kitautolu Senitaile, ʻo hunuki ki he fuʻu tefito ʻo ʻIsileli, ke lau mo kitautolu haʻa fili mei Senitaile, ko ʻIsileli mo kitautolu ko e hako ʻo ʻĒpalahame, ko e meʻa ʻi heʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka ʻi ai pē ʻaho ʻe fakakau kotoa mai ʻa ʻIsileli, ʻa e hako fakaekakano ko ē, ʻa ē ʻoku lau meia Sēkope, matakali ʻe 12 mo Siuta. ʻE fakakau mai kinautolu, ko e kakai totonu ʻa e ʻOtua naʻe fai ki ai ʻene palōmesi, ʻa e ʻomi ʻo e huhuʻi mo e fakamolemole angahala. ʻE tau aʻu ki he ʻaho ko ia, te tau kau kotoa pē fakafetaʻi hotau ʻOtua he ngāue lelei kuo ne fai maʻatautolu. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.